Temaşevanên hêja, şopînerên bernameya Pirsa Me Xelata We, bi xelekek nû re ji bajarê Dêrika Hemkoyê silav ji we re. Belê temaşevanên hêja, em ê îro gera xwe li bajarê Dêrika Hemkoyê bikin. Em ê pirsa xwe û xelata xwe bi niştecihên wê re parve bikin. Lê belê, beriya ku em dest gera xwe nava bajarê Dêrikê bikin, pirtûka ku me amade kiriye, Haydên bi hev re nas bikin. Jiyana koçerî jiyaneke ji bîr bûye û ti hebûneke wê nemaye di vî welatê me de. Yê ku li gorî xwestekên dûrî cewherên xwezaya jiyana gelên din ku ji dema civaka xwezayî heya niha dijîn hatiye parçekirin. Koçertî mîna rêbazekî jiyana civakî ya mirovan ti têkiliyên wê bi sînorên çêkirî û têlên rêsandî re tune ye. Ji ber ku mirovê koçer, deşt, mêr, çiya û bistanan mîna qadeke vekirî ya hemû mirovan bê cudahiya zayend, netew, ziman û olê dibînê. Pirtûka bi navê Xêzên Jibîrbûyî ji jiyana civaka koçeran bi vê axaftinê dest pê dike. Ev pirtûk ji aliyê şoreşger û nivîskar Hisên Şawîş ango Şehîd Herekol ve hatiye nivîsandin. Pirtûk mîna lêkolîneke civakî, çandî û dîrokî hatiye berhevkirin. Tê de dîroka jiyana resen a civaka koçeran bi hemû ziraviyên wê diyar dike. Jiyana koçeran çawa bû, dîroka wan çawa ye, rêxistinbûyîna wan a civakî bi çi awayî bû tîne ziman. Her wiha kevneşopî, çand, stran, folklor û zimanê wan bi zelalî radixê ber destên me. Di dawiyê de jî balê davêje ser awayê dabeşkirin û binavkirina demên salê li gel koçeran û dîrokên wan ên herî navdar û girîng ji me re diyar dike. Nivîskar xwestiye bi riya danasîna kesayeta koçerê Êla Mîran, rêbazê jiyana koçeran û girîngiya wê ji me re bide nasîn. Weke ku tê zanîn, nivîskar bi xwe jî ji êlên koçerên Rojavayê Kurdistanê ye. Mîna şoreşgerekî di hemû qadan de ji bo azadiya welat têkoşiyaye. Têkoşîna wî bi pênûsa wî jî gelek berhemên nirxdar ku ev lêkolîn yek ji wan e, kirine malê pirtûkxaneya me. Ango mîna koçerekî sade û kurdekî welathez bû şehîdê azadî û wekheviyê. Ji xwe pirtûk bi zimanê erebî hatiye nivîsandin û ji 174 rûpelan pêk tê. Di sala 2017 de ji weşanxaneya Şilêr li bajarê Qamişlo hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, ji xwe danasîna pirtûkê de jî me dît. Pirtûka me derbarê civaka koçeran de ye. Wek em dizanin koçer li Rojavayê Kurdistanê piranî li herêma Dêrikê û derdorê Dêrikê belav dibin. Belê temaşevanên hêja, pirsa xwe jî li gorî vê mijarê me hazir kiriye. Ango pirsa me girêdayê erdnîgariya bajarê Dêrikê ye. Pirsa me ev e, Pira Bafdê ya ku li herêma Endîwer ya girêdayî bajarê Dêrikê di dema kîjan împaratoriyê de hatiye avakirin? Em ê vê pirsa xwe li gel çar bersivan ku yek ji wan ya rastî ye, em ê bikevin nava bajarê Dêrikê de, em ê niştecihên wê bibînin, her wiha em ê xelatê xwe em ê bi wan re parve bikin ê ku bersiva rast dizanê. Di heydên han berê xwe bidin nava bajarê Dêrikê û em niştecihên wê bibînin. Merheba. Lan ser çava. Çawa yî? Sax bê. Hûn baş in, hûn baş bin. Walla em jî baş in, sax bê. Em pêşî te nas bikin. Ez navê min Kanî ye, ez ji bajarê Dêrikê me. Ez mîkanîk dişixulim û mistilmê me mistilmê vê dê ya vejîn im. Min tezha vejîn. Ev ya te ye yan tenê te îdara wê dikî? Na, ez îdara wê dikim. Ne ya min e bes ez îdara wê dikim. Yanî te her du kara bi hev re dikî, hem mîkanîk hem ev jî? A, ez her du kara bi hev re dikim. Sibeha saet heştê sibê dirabim, karê xwe dikim yê mîkanîk heta saet pênc. Saet pênc dime min tezê heta saet deh 11 û ez çim malê. Ê te di vir de te nawestê her du kara bi hev re dikî? Wellay em ê çi bikin yanî em du kara bi hev re nekin nazab tê yanî. Dolar, dolar cem me mişkile ye yanî dolar gelek giran e û tişt meîşet zehmet e yanî tu çê tişkî dikirê bi dolar û tu tê dê bi sûrî yanî nazebtê yanî ya divê meaş hemû bine dolar ya wilo nazebtê yanî. Yanî li gorî wê jî hûn dikarin debara xwe bikin yanî ne? Elhemdulillah em xwe dimeşên yanî em du kara sê kara pev re dikin em xwe dimeşên. Ê temam e Şekanî tu ji xelkê Dêrikê bi xwe yan gundê derdorî? Ez bi xwe eslê me ji Carûdiyê ye bes ez Dêrikê Xwedê dame Dêrikê mezin bûme. Gundê Carûdiyê çiqasî dûrî Dêrikê ye? Xwedê ne gelekî dûr e yanî navbera wê û Dêrikê de 20 deqe ne nîv saet e yanî. Ê li gorî te jiyana gund xweş e yan ya bajêr? Xwedê jiyana gund xweştir e ji ya bajêr bes yanî em Dêrikê de mezin bûne em hewidîne cewê Dêrikê. Ê temam kanî em ê pirsekê ji te bikin niha. Me niha me te nas kir. Em ê pirsekê ji te bikin. Bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku bersiva rast dizanê em xelatekê didin we. Tu jê re hazir î? Ez hazir im. Ê temam baş e. Te pira Bafidê ji xwe tu tu nas kî di herêma Dêrikê de ye. Pira Bafidê di dema kîjan împeratoriyê de hatiye çêkirin? Ez ê çar xeyarata bidim te, tê ya rastî jî hilbijêrê jê. Hazir î? Ke ez hazir im. Ê temam baş e. Di dema Împeratoriya Romanî, Împeratoriya Pers, Împeratoriya Sasanî yan jî Împeratoriya Asûrî tê. Ez ser vegerînim. Ez ser vegerînim. Di dema Împeratoriya Romanî, Împeratoriya Persan, Împeratoriya Sasanî, Împeratoriya Asûrî. Walla ka dîsa vegerînim. Dîsa ji ser vegerînim tamam. Romanî, Pers, Navê navê cisir bi xwe cisir roman e yanî. Yanî navê cisir bi xwe dibêjinê de cisir roman yanî. Ê tu dibê çi? Yanî cisirê roman e, navê wê roman e. Yanî bersiva te te dibê roman e? A. Bersiva min roman e, a. Û ku şaş bê? Ku şaş bê em xwe sirîn. Û ne şaş bê ji xwe em ê xelatekê bidin te. Ê de bila. Em hazir. Tamam baş. Tişkî dî dibêjê? Na walla saxiya we û haş xwe hebin. Û serkeftinê ji we dixwazim. Temam baş e, dîsa te jî sax bê û em ji te jî spas dikin. Ser serê min, ser çavê min. Merhaba ji te re. Ser çava ehla û sehla. Çawa yî? Sax be. Em pêşî te nas bikin. Wefa. Wefa hûn ji xelkê Dêrikê ne? A. Hûn zû de xelkê Dêrikê ne ê ê eslî ne yanî. Ê baş e tu Dêrikê çawa dibînî xweş e ne xweş e? Ekîd xweş e. Ekîd xweş e yanî çima bajarê tê tu dibêjî xweş e ne? Na ne nû bajarê min e bes fi'len xweş e. Ê her kes behs dike dibêje dibê Dêrik xweş e xweşiya wê çi heye mesela? Xweşiya wê bi kesê wê ye bi nasê wê ye bi hemî tiştê wê. Niha li Dêrikê hem Kurd hene, hem Ereb hene, hem Aşûrî û Siryanî hene. Yanî gelek gelek dibêje netew û ol di vir de hene. Yanî çawa meseln jiyana we bi hev re, danûstandina we bi hev re çawa ye? Tiştek tebîî ye. Ew jî weke meselen kesê kevin yan bîme eno ji va ew daayê dûr hatine va derka ê çênabin ferqatiyê bikin nava qawa de. Eno em jî çênabin wan bihesisînin eno wele xerîb in ne ji vî bajarî bi xwe ne eno teamula tebî em ê bi wan re bimeşînin. Ê temam baş e. Em ê pirsekê jî ji te bikin. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Ê got bersiva rast dizanê em xelatekê jî didin we û heger şaş bê jî ji xwe em dibêjin xatirê we em diçin. Temam. Hazirî jî? Temam hazir. Temam baş e. Pira Bafdê ya li Endî werê. Te nas kir? Temam. Di di dema kîjan împeratoriyê de hatiye avakirin? Ez ê çar xeyarata jî bidim te. Ji bo ser te hêsan bibe hinekî. Tamam. Di dema împeratoriya Romanî, dema împeratoriya Persan, dema împeratoriya Sasaniya, di dema împeratoriya Aşûriya, di dema kîjanê de ye? Ser vegerînim careke dî. Romanî, Pers, Sasanî an jî Aşûrî? Aşûrî. Tu dibê Aşûrî. Yanî tu Yani yan ya ewil yan ya talî yek ji va her dikayê. Yekê ji wana bêje yanî. Tu di navbera her da de. Romanî, Pers, Sasanî, Aşûrî. Neqil çênabe. Neqil çênabe. Na neqil çênabe. Romanî. Ez serê ya xwe bim Romanî. Ser ya xwe yî. Xelas. Gotina dawî. Ê tamam baş e. Rast bê em ê xelatikê bidin te şaş be em ê bê bi xatirê te. Tamam baş e. Gelek spas. Sax be. Saeta te xweş. Ya te xweş. Merheba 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 ji we re. Hele. Çawa ne? Elhamdülillah. Baş e merheba ji te re. Ser çavê me hene. Ka pêşiya me nas kin, pêşiyê me te nas bikin. Diyar Fuad İbrahim ehlê Dêrikê. Hûn ji xelkê Dêrikê ne A. û tê em te nas bikin. Navê min Diyar Ahmed Elî Şekir Xaçim. Şekir Xaçim. Te hatî vê derê çi? Walla ez hatim cem hevalê xwe. Eywa hûn hatine cem hevalê xwe di sê we dagirtin hezirê xwe sersalê dikin ekîde ev na tişkî ekîde ne? A. Rewşa Dêrikê çi ye? Xwedê rewşa Dêrikê gor sersalê wî rewşeke xweş e. Yanî wa de dimeşê. A. Her kes dibêje dibê Dêrik xweş e, xweşiya vê Dêrikê ji ku derê tê? Xwedê xweşiya Dêrikê ji xwe ji ewilkî ji ehlê wê hemû nasê hev in û ehlê hev in û ji tebîeta wê xweş e yanî gor em dibînin. A. Ê tamam baş e em pêşî em werin cem te te gundê Şekirxaçê ne? Te çilo ye xweş e ew der xweş e yan Dêrik? Ew der xweştir e. Ew der xweş e. Ê tu çima hatî vir? Ez hatim cem ana hevalê xwe ziyara. Tu çima hevalê te nehat cem te mesela? Nikarê. Nikarê were. Ê tamam. Em ê pirsekê bikin. Em ê ji we her dua bikin. Yanî heger hûn bersiva rast dizanî bin em ê xelatekê bidin we. Heger bersiva rast yanî we şaş kir em ê bê bi xatirê we û em ê herin. Tamam. Pirsa me ev e, Pira Bafidê ya li Endî werê û nas kin herdu. Temam. Di dema kîjan împeratoriyê de hatiye çêkirin? Ez ê çar xeyarata jî bidim we, hûn ê ya rastî hilbijêrin. Temam. Di dema împeratoriya Romanî, împeratoriya Pers, împeratoriya Sasanî, împeratoriya Aşûrî. Di kîjan demê de ye? Tu dibê çi kîjanê? Romanî. Tu dibê Romanî. Û ê te tu dibê çi? Romanî. Hûn her du dibê Romanî. Yanî xelas wî got yanî tu dibêj? Romanî. Tu dizanî yanî. Ê te jî tu jê bawer î. Temam heger rast bê em ê her kê xelatekê bidin we heger şaş bê jî em ê xatirê xwe bixwazin. Temam baş e distê we sax bê. Spasiya we ser çavê. Sax bê. Abo merheba ji te re. Çawa yî? Merheba ji te re. Ehlen wsehlen. Çawa ye abo? Sax be ser çawa. Ya bo em ji televîzyona Stêrk TV ne, bernamecê me pirsa me xelata me ye. Em dixwazin te nas bikin pêşî. Çawa? Em dixwazin te nas bikin. Ehlen wsehlen. Navê te bi xêr. Navê min Hacî ye. Hacî hûn ji xelkê Dêrikê ne ya bo? Belê. Dêrik çawa ye bi te re? Xweş e, ne xweş e? Hûn zû de xelkê Dêrikê ne? Xwedê xweş e jî û nexweş e jî. Ey ka bêj çima xweş e û çima nexweş e? Yanî ev ev mewadê giran xwedê nexweş e. Erê û çima xweş e? Yanî wextê ev mewad ne giran ba wê xweş ba. Wê xweş ba ya min hîn xweştir ba. Erê enê xweş ba ne min rastî bêjî ev mewad mane tişê cem yekî bêmane. Wê yekî got 10,000 a, yekî got 5,000 a, yekî got 10,000 a, yekî got 500 weraqa. Yanî welê bil meqabil her yekî bi gor raya xwe didê. Tu fêm kir? Yanî welê yanî Xwedê nexweş e. Bêje mesela evê evê mala munazama de ew her yekî mesela wê 2000 3000 dolar disînî weka me çin heyva xwe mesela avdarî kir vale. Yanî dil jî yekî evê dolara disînî cem û adiye yê dîno yê her serê feqîre de ew dibê. Ma ne weye? Eh. Di çi karê dikarê avdaniyê dikê tê? Xwedê carna sora av didim. Belê. Li vê derê li Dêrikê yan li gunda derdorê? Vê de Dêrikê. Belê. Li Dêrikê bi xwe baxçe li Dêrikê hene? Belê belê Dêrikê. Ah. Ê baş e bo te got te got Dêrik xweş e te got te got nexweş e. Xweşiya Dêrikê çi heye? Niha gelek xelk behsa Dêrikê dikin dibêjin vê Dêrik xweş e. Çi xweşiya heye? Dêrik yanî hê tisik ser de nehatiye. Mana rastî ti ezma welê ser de nehatiye. Mesela em ê difikirin li Kobanê, mesela Minbic, Ras el Eynê em ê difikirin wê hemî hecirîne, wê wê digrî şev û roj û filan çola û filan. Elhamdulillah hê tişk ser me de nehatiye. Yani ev vê eslobî ev gelek xweş e. Mana rastî divê me bêjê. Lê wela eslobî dê bêje ev mewadê giran kirî nexweş e. Eh. Ê baş ya bo. Em ê pirsekê ji te bikin. Ji ber ku hûn jî kevn in di vê derê dibe kî hûn kîlo ba dîrok bala we de dikişînin hûn ser tarîxê wana disa dizanin. Te pira Bafid ya li Endî werê. Pira Bafid ya li Endî werê hûn nas dikin. Ew di dema kîjan dewletê de hatiye çêkirin? Xwedê vêce em nizanim kî demê de. Ez ê ez ê çar xeyarata bidim te. Temam. Tu ji ber bêjî tu bê filan e. Heger ew bê em ê xelatekê bidin te. Heger nabe em ê xatirê xwe ji te bixwazin em ê bêjin te bi xatirê te. Tamam hazirî jê re. Ê tamam baş e. Me got pira Baftê di dema kîjan împeratoriyê de hatiye çêkirin? Împeratoriya Romaniya, ya Persa, ya Sasaniya, ya Aşûriya. Kîjanê dê? Wela ez dibêjim Romaniya de. Tu dibêjî Romanî. Belê. Ê te digot, te digot agahiyem ser nîne, te digot ez nizanim pê ya. Ez ê welê bêjim lê nexwe. Dema tu dibê Romanya ya dawî. Belkî şaş bî. Ez şaş bim ez şaş im. Ne çê nabî. Tamam baş e. Bu dizê te sax bî. Spas dikin. Çawa yî? Sax bî baş bin. Sax bî. Em pêşî te nas bikin. Navê min Bahoz e ji bajarê Dêrkê me. Xwe eslê xwe ji gund im, Girkê Selma me. Ha. Tu ji Girkê Selma yanî hûn zû de hatine vir yan tu li vir çêbûyî? Xwedê em gund bûn berê em çû Şamê bêje piştî va hedasa em hatine vê dikirin Dêrkê. Ev bû çend sal yanî? Xwedê ev e teqrîben du sal e Dêrkê. Ev bû du salê we li vê derê. Ev mehelê tê? Belê rast. Rewş çi ye? Rewşa sûkê, Dêrikê wana çawa ye piştî? Rewşa sûkê rewş çekî ji bo vî dolarê hinê wede xirab bûye nexwe. Wekî dû rewş sûkê baş e yanî ema we çit biha bûne ser vî dolarê hinê û ew wedeyê korona jî bi çekî astengî me re çêkirine. Wekî dî rewşa sûkê baş e. Wekî dî têkiliyê we û Dêrikê de danûstandinê we bi hev re taybet ji ber ku Kurd, Ereb, Siryanî wana hene. Ew ferqêtî cem me nîne yanî vê xasle milê Dêrikê de ferqêtî anê nîne. Ev Kurd e, ev nizan çi ye, ev kî ye, ev çi te nîne li cem me. Hemû birayê hev in vê dekê îhtîrama hevdû dikirin. Çi diyanet be em îhtîrama hevdû dikirin ji wê. Dema baş e Bahoz em ê vegerim jara xwe yî sereke. Bernama min ji xwe re vî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku dizanîbê jî em xelatekê bidin we. Tu jê re hazir î pirsekê bikî? Hazir im. Ê temam. Pirsa me jî ev e. Pira Bafdê ya li Endîwerê di nazdikiyekî de. Di dema kîjan împeratoriyê de hatiye çêkirin? Ez ê çar bersiva jî bidim te û tu ya rastî hilbijêre. Tu jê re hazir î? Em jê re hazir in. Temam. Di dema împeratoriya Romanî, dema împeratoriya Persan, di dema împeratoriya Sasanî, dema împeratoriya Aşûriyan de. Em xwe berî niha el qewsê Dêrkê bûm û qewsê Dêrkê ew sûretin hene timsal nayîne û li qewsê Dêrkê vekirine. Carekî min ji wan pirsî ku ser eyamê Romaniya de ye. Tu cî ez dibînim ser eyamê Romaniya te ye. Tu dibêje Romanî yanî. Yanî tu jê bawer î. Xwedê hezkî em jê bawer im. Yanî li gorî agahiyê ku te girtine tu bê Romanî ye. Romanî ye. Ê tamam heger rast bê me gomê xelatekê bidin te heger şaş bê ji xwe tê li me bibûre em ê derkevin a bê heyê. Me li hevdu fiêl e. Tamam baş e tiştekî dî dibêje dawî de. Na saxiya we sikar serkeftin ji qenata we re dixwazim wekî dî ser sax bijor. Tamam tu sax bê tu jî her hebê û bi xatirê te. Sax. مرحبا اهلين شلونك؟ الحمد لله نشكر الله فينا نعرفك اسمي جاك من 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 ديريك من المكون السرياني انا وقاعدين هون يا اهلا وسهلا فيك، انتم من سكان ديرك الاصليين ما هيك سريانيين؟ ايه وانه ولدنا فيها وكبرنا فيها. إيه شلون تعايشكم مع بعض يعني بكون بهالمنطقة في الشعب الكردي والشعب العربي والشعب السرياني مع بعض يعني اختلاف ديانات وقوميات شلون يعني يعني التعايش تبعكم شلون؟ والله هو انه يعني نحن هلا لحالنا نحن بحاره انه نحن مسيحيه البيت الوحيد اللي مسيحيه عايشه بحاره كل الاكراد ما في ابد لانه ما في ابد انه طائفيه وعنصريه كلياتنا انه مثل اخوه عايشين مع بعض وكثير مبسوطين مع جيراننا ونشكر الله. يا سيدي بدنا نسألك سؤال طبعا برنامجنا هو اسمه برسامة خلاتوا يعني في سؤال وفي هدية كمان إذا تجاوب صح نعطيك هدية إذا ما تجاوب صح كمان نقول بخاطرك ونروح جاهز لك تمام جسر بافد اللي منطقة عند ديوار هلا بأي بعصر أي إمبراطورية تأسس بأي يعني بعصر أي إمبراطورية بنوها بدي أعطيك خيارات كمان وأنت تختار اختيار الصح تمام بعصر إمبراطورية الرومانية بعصر إمبراطورية بيرس إمبراطورية ساسانيين ولا بعصر إمبراطورية آشوريين هلا ال... ايش معناتها انه البرس والثانية؟ الإمبراطورية الفارسية الرومانيين البرس يعني الفارسيين الساسانيين ولا الآشوريين. هلا حسب ما هو انه مسمى انه اسمه جسر الرومان على العصر الرومانية يتعمر. يعني انت تختار اجابه آه، رومانيين؟ ايه. اكيد يعني جواب نهائي خلص نسكر عليها خلص. ايه تمام ماشي. تقول شيء ثاني؟ لا يعطيك العافية وإن شاء الله تكون سنة خير وبركة علينا وعليكن، تكون سنة 2021 تكون خير على هالشعب وعلى سوريا كلياتها. إن شاء الله ونحن كمان نتمنى هيك وكل عام وأنتم بخير. تسلم يا رب. مرحبا. مرحبا سر. چاوي؟ صاحب خودش ترازی به. ام تناس بكن بشي؟ بله از عقيد جميل محمد. عقيد جميل محمد تش خلقي ديركي؟ بله خلقي ديركي. تش كيجان قندي؟ اشكال هما. كله كله دوري برا نزيكي برا. جم حدوده حدوده عراقي. جم حدوده عراقي يعني نزيكي عندي وري يعني. نا دوري عندي وري. أه جانا قند خوشيان يا باجر ولد نيرنا دادا. يا باجر ده خوشتره. وتربرت تشكاري كده باجر ده. كاري سمانه. كاري سمانه اف محلياتي. نا سوكي دي. اه تسوقي دي. خيرت هاتي بر. خودم اغراض همه دیره نزنان. اي تمام باشه. امي برسك اشتب كنت شير حاضري. اقد زاني بأمي خلات كيف دمتا. تمام كرم كرم. اي تمام. أه برا بافد يال عندي وري. ده دما كيجان امبراطوريه ده هاتيه تشيكرن. از چهار خيارات اجي بدمتا و تيا راسي جواب بنقيني. تمام. تمام. ده دما امبراطوريا رومانيان ده، دما امبراطوريا پرسان ده، دما امبراطوريا ساسانيان ده، دما امبراطوريا اشوريان ده. كيجان شفانه؟ اد بجم دما اشوريا ده بشو. تبي دما اشوريا ده. بله. يعني ت سر خونديه ت سر دیروکای جای یا مثلا تولو جم خودت بیش. نا مسر نه خوندی بس جم خود بیش مانی. يعني تولو گوری آگاهیت اشوری. گوری آگاهی می اشوری. اگر راست خلات کی بدنت اگر شاش بیجی ما ببور همه هر. تمام. اي تمام باشه. چکی دیجی؟ صاحب گلک هوار. صاحب خودش ترازی بی. اي تمام باشه. دزت الصعبه ساعت خوش. یا تو خوشتر سریم. بله کانی برسوات راست بو پرا رومان جره دبیجن دم امپراتوریا رومانی ده چی بو ام جی خلاطا خود دین وقت مبتر سوز دایی چی بیجی؟ نه والله سپاس یاود کم ساعتا خوش. ای تمام باشه پیروز به خلاطات و دزت صاحبي خاطرته تبر راست كنت رومانينا يعني دم امپراتوریا رومانی بر سوا راسته ام جو بای خلاطا خوشی دیدن تا پیروز بیلته ساغ ربي ساعتها خوش. تمام اوغر به خدي بارم بلی بر سوا و هر دو راز خود ذاتن و هر دو جی رومانی بون جبو بیا می هر کی خلاطا کی بدن و خلاطا مشخوا و اویات اف تا پیروز به یا تا جیل تا پیروز به سر سالا و پیروز به بجن داویده سر سال ملاتي كرد تفا پیروز کن ان شاء الله سالك خوش سر ملاتي مدوري وان شاء الله اف نخوشينا ما دركبي ان شاء الله و بخاطري وسر سالا وجي پیروز به اوغر به خدي بارم ابو برسبات راسته دما امپراتوریا رومانی ده چی بویه ام خلاطا خوشی دیدن تا خلاطا مرتا پیروز به دتشکی دبیجی ويتصابي صرت شافي من خير وسلامة قالك بخير. سر من تبخير هاري. سر شافي من خاطري. اخي جاك جوابك صح. بعصر الامبراطوريه الرومانيه تم بناء جسر ومشان هيك نعطيك الهديه كمان. هاي هديه تبعنا كتاب عن حياه الكوتشر، انت بتعرف كوتشر موجودين بمنطقه ديريك. تقول شيء ثاني؟ لا يعطيك العافيه. ماشي مبروك وبخاطركم نستأذن منكم. بخاطركم بخاطركم سلام. تماشاوانên hêja em niha li ser sînorên di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de ne. Li pişta me pira Bafidê ya ku bûbû mijara xeleka me heye. Her wiha li kêleka me jî ava mezin ango ava Dicleyê heye. Belê temaşevanên hêja pira Bafidê piraniya çavkaniyên dîrokî dibêjin ku di dema İmperatoriya Romanî de hatiye avakirin. Me ev yek kir pirs em derbasî nava kolanên bajarê Dêrika Hemkoyê bûn. Me pirsa xwe bi niştecihên wê re parve kir, yê ku bersiva rast dizanî bû jî me xelata xwe pêşkêşî wa kir. Belê temaşevanên hêja ji vê derê cihê ku em lê. Li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de xatirê xwe ji we dixwazin, xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.